Mae Undeb Myfyrwyr Prifysgol Caerdydd yn cael ei arwain gan fyfyrwyr. Mae'r arweinwyr hyn yn cael ei hethol bob blwyddyn ac mae holl fyfyrwyr Prifysgol Caerdydd yn gymwys i bleidleisio. Mae pleidleisio yn hawdd. Ewch i cardiffstudents.com /vote a mewn gofnodwch. Dewiswch yr etholiad yr hoffech bleidleisio ynddo. Dewiswch y rôl a sgorio'r ymgeiswyr gan ddefnyddio rhifau. Rhif 1 fydd yr ymgeisydd y credwch sydd yn heiddi'r rôl yn fwyaf. Rhif 2 fydd eich ail-ddewis. Gallwch rifo cynifer o ymgeiswyr neu gynlleied ag ymynwch. Unwaith i chi orffen, atgofnodwch. Rydym yn cyfrif yr holl ddewisiadau cyntaf, ac os oes gan yr ymgeisydd dros 50% o'r pleidleisiau, nhw sy'n ennill. Os nad oes enillydd clir, bydd yr ymgeisydd sydd ar nifer lleiaf o bleidleisiau yn cael ei ddileu. Os yw eich ymgeisydd dewis cyntaf yn cael ei ddileu, bydd eich pleidleisiau ail-ddewis yn cael ei cynnwys a'ch ychwanegu at yr ymgeiswyr sy'n weddill. Mae hyn yn digwydd hyd nes y cyhoeddir enillydd. Os nad ydych yn teimlo bod unrhyw un o'r ymgeiswyr yn addas ar gyfer y swydd, gallwch ddewis A.A.E. Mae A.A.E yn golygu ail-agor enwebiadau. Pe bai'r opsiwn hwn yn ennill y bleidlais, byddem yn dechrau'r broses ethol unwaith eto. Gallwch hefyd bleidleisio yn un o'n gorsafoedd pleidleisio sy'n cael ei rheoli gan fyfyrwyr cyfeillgar ar draws y campws. Os oes gennych unrhyw gwestiynau, cysylltwch â ni ar elections@caerdydd.ac.uk.